Teh kene kapor modern aku deng jopi tiba kwa ban keren mo kene ke tim simple kene ke tim ba jiseng samla kalabo mo ke tim moda sunem ke bagi jiseng samla kalabo ke samla berkanam babha dan pi kwa ban keren ngor shon ra khander ke example hai de bekane ka tim mo ka sab tim ke ban kong ha ka jingim ke baman ka singi bat ha ka sab tim ke baar ha ga jingkit lengkor ya ka kam ka jongle ya kene kapor maka ega example ke penra maka long ke biang malara ngishim kade na u ba ka jinglong jung Timothy maka ba upol ong yo Timothy naga saw khan ar ngan pule bangum ne what I ya no ru bani ben ye ka jinglong samla jung me hanrei to man long ke rukom ya kita ke bangai haga tin haga jinglong jingem haga jing I bar haga jinget ba haga jinglong smo gari kita ke ba upol kuntu ya Timothy banyo ya kanam ba na ban sa kanam ba ude melong kuno ude melong rukom iki banget mo kata-kata ke rukom iki banget haga tin ke bangi keren haga jinglong jim ke bangi iman kasngi haga jingit haga jinget bat haga jinglong suri long giblong sur kata ngenyo ya kanam ba kemba tim hikong kisamla bat kanam ba kabar mo ngakwa ban ra spang jung Joseph pi Joseph bat ka tengah jung Potifar ke kaba Joseph uong mok naka nong ga balai phokndai ke khot kaba Genesis ko nong ga balai phokndai de khot ba khnai ka umne kumno te ngala banle ekane ka boman bat banle persya yo ble kata kani kentin kaba u Joseph ulakran mok kaba nging dan kam kolong bangin phet yap mo ye kata jing wa brai hiap kata gajing ko abrai kumba u Joseph ule namar nyindu no ekana mabha mo example ladang hap samla kan du no kanam gajing wala deng di sekretari circle wala deng di sekretari balang wala deng di sekretari jong distrik lenela de ki presiden juga balang kino muti presiden juga distrik la no kadan rei onda pila hap I gajing lo samla kanam gajing pi kahirno bas kawi pat kabalai kamo kwa benra kedai Daniel udon kawai kamsim dongan puli na ke Daniel gondong gaba ningkong rukhot ba praune Henry Daniel ulatmu hala kadonut ba unong pentinget ilade daga jingbam sim lemne da kawan baudi namar kata ula kerpat ya orang ba kinok ba umdei ban pentinget ilade hangne udon mo kata kathong utmu haganut bonu pentingit yalade bat ngiru eseh kejingel ti jungi kum kisamla ngidon kami kene gawai bangin tmu haganut bangin pentingit yalade example la dingilong kisamla makiba laringi kundi eseh ke bangilek kai mo ngilik kai sya nasionalis lepik kai sorah ladangi ngidi kakiat les ladangi dei kidi kakiat ngibuah kanam gajingi kahi kadu no kaja no kanam babha gajingi mola dengi di kakiat ngile ke ngipen kelumar kadu no kanam babha gajingi ngide bentai ke jemam sim ngide bentai kakiat ngide bentai ke jemam ke bong kiba penjak buram ya gaj loreng jengi kum kisamla ne jong pi kum kisamla ikine ki lightly kiba ngakwa bonra mo kadika hakapareng padi kanam babha ki ong a god's name kumut kadai ka kerteng gajungi kaba ngiyok burom ye ka kerteng gajungi kata kadai ka kanam babha engit ba kini ke example lightly mo kaba ngakwan rai fi la fi lit keren ngano balang kan pesuk ye fi mo ngan rai kini ki example kaba best by example mo kolong Joseph bo phet yap bat kanam gajung ka yaisa hukum kisamla ro ngilaringi jaine ngimhap haga jinglo samla ngiyok poy go burom kanam babha jingi kasa Nodeng pi bala depo he kubram aingo ublay but kumbolong u Daniel mo bangin yar na gaji mam sim langi dan hang no langi dan po college langi dan po school langi dan hang no kaben kong ni ban kiar na kadi kabam mo katakan penjak buram yangi walangi long ki bala ikid ikam gojong boleh kam syakman tenget kum ngine iji sembo kendiat ke bangon ra te kesyong pi mo kemomno pikran mar laga jong lese ke skri jong trai ke pastor kiwi ki don laga jong maki kitep berkila rengah mengalong tangu breu ba mangam don e ke jempule ban tip sibun ke jempule rega e mo ra kan tang ine kilai teli mala de se pila ban expand pila ban keren hagano do bentah mo pikran ke jempule hagino ke balang
deki samlah mo kiba nek keren la deki ngilam basyakmat kiba pinlek keren hagon no balang ngai begini example pin thiem eki mo kan long gajing ko eka balang nenoki no kiba samlah kiba asno to blin ko nam radio amen